Comme je vous ai dit dans une récente vidéo, j'ai réussi à installer l'application PPSP et à l'intérieur, j'ai pu mettre efootball 2027. Regardez comment le graphisme est magnifique. Le voici qui se voit clairement. Vous voyez les qualités du graphisme. Alors, si vous voulez savoir comment faire, vous likez la vidéo, vous partagez et vous vous abonnez. Et dans une prochaine vidéo, si je constate qu'il y a beaucoup de personnes qui m'écrivent en commentaire, explique-nous comment faire. Je vous promets que je vais vous montrer comment j'ai réussi à l'installer. Alors, regardez comment, lorsqu'on lance les hostilités, ça se passe. Regardez vous-même. Voilà les joueurs sur le stade. Et je vous dis, c'est efootball 2026. Il y a le son qui sort dans les bars, peut-être c'est faible parce que j'utilise un micro à réduction de bruit.